27 tarík, 3 mac, 2022. Añí Amin Arkani, onora sódde Rohingya Dream. Aijjar video ba special mikká onora foijjonto kessú zoruri yátoba faida mone óde héndilla information loiyóre onora foijjonto házir óiyi bari mikká video. Aijjar video mazé añára saiyum de war, yáni zuddó, yáni lorai. Filimot, YouTubeot, Facebookot dekí de héndilla lorai no, duniyair mazé sóiyi sóiyi óiyore duniyai toba óibar dhahe dhahe gilgói de héndilla lorai ókkol. Zendilla niki World War, World War Two, no buzó, Cold War, Soviet Unionor war, Koreanor war, iín añára beggún zuddó ókkol fúinni, dekí de no, no, dehó no, no sa, ehón soler Russia Ukraine war. No buzó? Añára aijjar video mazé bari mikká zanibolla buli saiyum de ki hoile, onora foijjonto foóñsaibolla, onorare zanai dibolla, añío no zaintam, añío kucíc gorí cíki, onora foijjonto foóñsaibolla buli kucíc gorír. Yián óilde war iín hoñtte cúru óiye, hotodin soille, hoñtte furai. World War One, biccozuddó ek nombor ba duniyair foila zuddó. Zibá 28 tarík 7 mac 1914 mazé cúru óiye. 11 tarík 11 mac 1918 mazé zaiyóre fura furaiye, 4 bosór, 4.5 bosór lota zuddó ibá soille. Zibár mazé duniyai ful borbadir mazé accíl. Ói zibáre World War One hoó. Zibá 1914, 7 mac 28 taríkor mazé cúru óiye, 11 mac 11 tarík 1918 mazé zaiyóre céc óiye. No buzó? Yar forottún boinné League of Nation. League of Nation UN or dhoilla, UN or agor hissá óito sailé fariba, mani UN or dhoilla, UN no accíl de time or mazé League of Nation buli uggúa boinnil. World War One or fore kiyólla hoilé muúntu endilla duniyair world ar no fán, world war ar no fán, bodda zuddó ar no fán, ziyánor zoriya duniyai toba ói zagói, economy nac ói zagói, beci manúic more, bout dec teltella ói zagói. Teltella no, añcco añcco ói zagói bo. Ótolla buli ar uggúa war no fán. Kintu League of Nation hoóde jinis ibá fail ói giyé goi. Fail kiyólla óiye, 7 tarík 9 mac 1930 nor mazé World War Two cúru ói giyé goi. World War Two óile Second World War, dui nombor World War, duniyair biccozuddó, híba cúru ói giyé goi. Ibá furaiye de 1945 or mazé. 2 tarík 9 mac 1945 or mazé zaiyóre World War Two furaiye. League of Nation or ham furai giyé, League of Nation no sole, kiyá hoilé World War One baade League of Nation ore banaiye. League of Nation banaiye de World War or dhoilla war ar batta no óibolla buli óre. Kintu World War Two, Second World War zeto ói giyé, ói giyé goi, 1930 nor mazé, tóile League of Nation or mamala céc. Cold War asol or mazé Soviet Union ar de Amerikar dormiyan or mazé soille de uggúa zuddó, zibá tarár decor mazé uggúa barut uddúa no fele, zin ar oinno kiyó decor mazé zaiyóre kélaiye. Añí yar agor video mazé yó hoilam, Cold War hoóde híba Soviet Union ar de Amerikar, Russia ar de Amerikar, ehónor Russia, e time ot Soviet Union, duní zonor mukabelar mazé solil, kintu tará ekzonore ekzone kessú no goré, kiyólla duní zon super power de tolla, duní zon powerful de tolla. Tará oinno kiyór birat zaiyóre goijjé, hondilla gorí goijjé, ekkán dec dór, ekkán dece Russiare support goijjé, kessú dece America support goijjé. Ebala Russia Soviet Unionore support goijjé de híte Americare support goijjé de hítar loi ducmon ói giyé. Tóile tará duní zonor mazé zuddó óiye, Russiare support goijjé de, sokkon goijjé de hítare Russiaye modot goijjé mal samana, Americare support goijjé de hítare Americaye modot goijjé mal samana, buddí. Tóile duní zone hoijja diyé, bol itarare inseng goijjé, itarare rai, e zaga hínor mazé duniyai bout tabahir mazé soli giyé goi. Tóile Cold War cúru hoñtte óiye? 12 tarík 3 mac 1947. 12 tarík 3 mac 1947 or mazé Cold War hoódde ibá cúru óiye. 26 tarík 12 mac 1991, mani ze bosór añára óiyi, Cold War céc óiye. Ebala báfo goi, hondilla bággitta manúic. Añára duniyair mazé accíl ar Cold War uddúa thánda ói giyé goi. Yar baade añára decóttu baijja niyalai diyé yián. Haçi fela yián, yián edit goríbar cót haçi fela foribó. Ok, Cold War cúru óiye de hoñtte? 12 tarík 3 mac 1947, 1947 or mazé Cold War hoóde ibá Russia ar de, ehónor Russia, e time ot Soviet Union, Amerikar dormiyanor mazé cúru óiye. Tóile 26 tarík 12 mac 1991, 1991 mazé zaiyóre war ibá céc óiye. Yar baadottún zibá war cúru óiye híba óilde Vietnam War. 1 tarík 11 mac 1955 or mazé Vietnamor war cúru óiye. Tóile 30 tarík 4 mac 1975 or mazé zaiyóre, 1975 or mazé zaiyóre Vietnamor war hono rokom thánda óiye, céc óiye. Yar baadottún Soviet Afghan War. Soviet Union Afganor mazé aái zibá war goijjé, zuddó goijjé, híba óilde zibá Soviet Union Afganor war buli hoó, zibá Russiaye Afganottún ári giyé goi en hoó, Amerika áribar agottú Russiaye aijjé en hoó, inor babote hodún lamba hotá asé. Ei ze thaimor mazé Soviet Union, yáni Racia Afganor mazé aái zuddó goré, Afganoré kobza goríbolla, Afganistanoré, hé thaimor mazé Amerikaye modot goríyoré, Afganoré modot goríyoré, Raciaré hárabaiye. Forottú zai abar Amerika Afganor mazé zuddó goijjé, Raciar kein na kein modot accíl. Amerika 20 bosór baade Amerikaye aríyoré thánda ói ijjotor sáte, beijjotir sáte no hoóinno, ijjotor sáte giyé goi. Tóile Soviet Afgan war soillé dé 24 tarík 12 mac 1979. Vietnam war fúraiyóre 3-4 bosóror bútore cúru ói giyé goi, 24 tarík 12 mac 1979 mazé Soviet Afganor war soillé, Raciaye Afganoré kobza goríbar kucíc goijjé. 15 tarík 2 mac 1989 mazé zaiyóre war íba céc óiye, mani Afgan ziti giyé goi, Racia Soviet mulatka ke bakeya. Oke, yar badottún Afganor mazé ar mottá uggúa war óiye, híbaré hoóde US Afgan war, zibá añára hoddin age dekílam. 10 mac 2001 mazé cúru óiye, 30 tarík 8 mac 2021 mazé zaiyóre céc óiye. 20 bosór lamba Amerika sokka háiye, yar agottú hoiyé dé, ze thaimor mazé Afgan, yáni Soviet Union Afganor mazé aiyóre zuddó goijjé, hé thaimor mazé Amerikaye bout dhoilla bodhoilla modot goríyoré Sovietoré aráiye, mani Raciaré aráiye. Kintu ho bosór baade lal kutta cíyalor bái, zettór mazé Amerika Afganor mazé zuddó goríbolla bóli aiccé, Raciaye kehi na kehi bútottún modot diyé, ziyánor zoriya ódode Amerika mutamuti hári giyé. Kintu barir mazé endilla ekkán hotá hoó za de, Afgan hoódde zaga yíanoré aij foijjonto honikka kontrol gorí no fare. Afgan baccá ókkolor koborostán hoó. Bicí dhoóñr dhoóñr yar agor baccá ókkol Afganoré kobza goríbar cokkoror mazé zaiyóre Afganor mazé mori giyé de endilla historir mazé lob fa za. Oke, yar badottún zibá war soler híba óilde Racia Ukrain war. Raciar de Ukrainor mutallek zuddó. Zibá 20 tarík 2 mac 2014 cúru óiye, kintu 24 tarík 2 mac 2022 mazé añára waror ful kéla dekír. Kintu ibá ei 2022 mazé cúru óileyo 2014 óite fakkarai, fakkarai, fakkarai gúri gúri soledde. Kintu onorá zodi netor mazé zaiyóre search gorí soó hoilé Racia Ukrainor war ibá 2014 lóti soler, butuijja, butuijja. Kintu main kéla soillé de 24 tarík 2 mac 2022 mazé Racia zaiyóre zin zin gorá foré hín hín gorér deriya, buijjó né? Zin onorá oinno oinno newsor mazé fúnor, oinno oinno videor mazé fúnor, fotor mazé dekór, esob mamala. Racia Ukrainor waror mutallek añí lamba kessú hoitó no sai. Barir mazé yián buzílo, duniya, añí yar agor videor mazé hoilam, duniyar mazé zattú bol asé no né, talla bóli honikka nai. Za gorib no né, tare beggúne dhekka mukki doiya. Yátoba fam diyóre gasor agat tuli doiya. Raciar loge, Racia loiyóre biyadofi goríbar ziyán fam diya foijjé, yián oinno European Unione, European country ókkole diye. Baade Ukrain famor zoriya gasor agat uçí giyé goi, Raciaye dóriyóre lamare bola, bandor salan diyóre. Tóile kintu yar baade yó añárattún insán hísabe hókkol ezzonolla báfon sa, hókkol ezzonor sinta gorón sa, honikkiyottún waror mazé, endilla zuddor mazé zaiyóre moroinna maroinna no, no moron sa, no maron sa. Tóile baçi mikká video, aijjar video mazé añára zanibolla bóli kucíc goijjí. Só háñttua war hoñtté óiye, hoñtté céc óiye, baçi mikká yián onorá zanibolla bóli kucíc goijjí. World War One cúru óiye 1914 óite, céc óilo 2022 foijjonto, onorá zin war soille, ére bútore bútore aró cóñço cóñço war soille diyo táibo, zin añí onorá foijjonto foóñsaibolla bóli kucíc goijjí, añí zin tuwai meçaiyóre onorá foijjonto anílam. Yián óilde World War One, World War Two, Cold War, Vietnam War, Soviet Afghan War, US Afghan War, iín zin añára dekkí híin eriya. Yar World War One, World War Two, Cold War, Soviet, Vietnam War, iín hono añára dekíleyó, fúnileyó, añára e thaimor mazé eddur soos no accíl, eddur buddídar no accíl, eddur boc no buzí cayot. Kessú bái ende video soónor baade endilla kessú sual goríba, yáto comment goríba de táibo. Amin bái, tuñí hoiyó de híinor mazé mazottún folona bosóror mazé folona loi war óiye, zuddó óiye, folona bosóror mazé dosona loi zuddó óiye, toi tuáñr list gollot. Ó bái, héndilla honikka comment no goijjó. Video yiánor mazé hon bosór ki óiye, bosór hísab goríyóre list goijjí de war héndilla no. Zin dhoóñr dhoóñr war hámica hoó za, hámica maincé hoó, maincé use goré hotá iín, e list iín onorá foijjonto foóñsai giyé de. Buzí faijjó bóli acá gorí, bála táiba, kúcit táiba, hárottú duar mazé yat raiba. Ar Dream YouTube channel onorá subscribe no gorí dile subscribe goríba. Ar Rohingya Dream Facebook page ore hámaha follow goríba ar share goríba. Bye bye.